Siapkan diri, kita akan terbang. Ini dia pesawat fighter P-38 model Type seri FX-816. Bakalan seru banget. Ya mau main bareng cek lanjang kuning ya. Rata-rata pesawat terbuat dari bahan yang sama, yaitu bahan busaya PP atau styrofoam. Warna pesawat silver dengan tambahan warna kuning di sayap. Getnya seharga 400.000 beli pesawat ini. Mainnya lumayan lama, terus pesawat jarak jauh dan terbang dengan stabil. Keren, kamu bisa main pesawat berbarengan karena sinyal sudah 2,4 GHz. Dimana nggak bakalan bentuk sinyal. Panjang pesawat 43 cm dan lebarannya 33 cm. Pesawat memakai baterai LiPo 3,7 volt 300 mAh. Waktu terbang berapa lama ya? Ternyata cuma 8 menit, mungkin bisa lebih. Atur aja sesukamu. Waktu pengecasan lumayan lama, kayak sekitar 1 jam. Jarak terbang luar biasa, bisa sampai 200 meter. Berat pesawat 49 gram, ringan karena terbuat dari styrofoam. Cek kelengkapan.